So one more time, welcome everyone to today's Gym Network and Gym Street live webinar for the Japanese community. では改めまして、本日も、ジムネットワーク、ジムストリートの、ウェビナーへご参加ありがとうございます。So today what we're going to do is we will again talk about the highlights of the NFTs as a part of our metaverse. 本日は私たちのメタバースの一部としての、NFT についての話を進めるとともに、And I will one more time go through the process with you to show you how to acquire your land bundles and minor bundles. それとともに土地のバンドルと、マイナーのバンドルをどのように獲得することができるのかというのをもう一度確認していきます。And then we just look at some updates, what's been happening recently. And after that, of course, you will also get some time to ask your questions. 他にはどのような新しい、ことが起きているか、をアップデートしていき、最後にはまた質問コーナーも設けることとしています。All right, then let me go ahead here and share my screen. So can you please confirm that you are now seeing the Gym Network documentation about the customer support? Yes. Shall I ask the others as well? No, that's okay. That should be all right. I think everyone sees it. So the first thing that I want to share with you here is how you can contact the customer support directly yourself whenever you run into any technical issues. ではまずは、技術的な問題が起きたときにどのようにカスタマーサポートに問い合わせることができるのかというのを確認していきます。So maybe just one or two things before we go through these points. Number one, always make sure that your wallet is actually connected to the website. まず、サポートチームにサポートリクエストを送る前にまず確認したい事項があります。まずはウォレットがちゃんとつながっているのかどうかというのを確認してください。So it has happened before that people they contact the support saying that they cannot interact with the platform, and it turns out that they simply hadn't connected their wallet to start with. 以前はプラットフォームに接続できないという問題が発生しているということでアクセスがあったこともありますが、単純にウォレットがつながれていなかったということがありました。And the next thing that you can always try, because sometimes it helps, to simply refresh your browser page and reconnect your wallet. また、多くの問題は、ウェブページをもう一度ダウンロードすることで解決することもあります。And this will at most times solve any front-end display issues that you might encounter. こうやってもう一度ダウンロードすることで、ただのディスプレイの問題の可能性がありますので、そういうのも、解決することができます。However, if you still get stuck, you can always send an email directly to support@gymnetwork.io. もし、そのようなことを試してみてもうまくいかない場合は、ここに書いてあります。support@gymnetwork.io のメールアドレスに直接お問い合わせください。And when you do so, please be so kind to use a translation tool like, for example, deepl.com or Google Translate. お問い合わせをする場合は、ぜひ、DeepL などの、翻訳サイトを使って質問を、翻訳してから、お問い合わせいただけるようお願いします。Because unfortunately, the support staff does not speak any Japanese, so it will be helpful if you send the support request to them translated to English. サポートメンバーは日本語を話すことができないため、ぜひ英語に翻訳してから、メッセージを送るようにお願いします。Now here are 7 things that should always be included in every support request that you hand in. すべてのサポートリクエストには、
この7つの情報が含まれている必要があります。ここに示されてます7つの情報です。So number one, most important that you always share your wallet address so that they're actually able to look into what's happening on your wallet. まずは、ウォレットアドレスをシェアする必要があります。そうすることで、実際に何が起きているのかを確認することができます。And just 1 second, I need to. Yes. And number two, please provide a clear description of the issue that you're facing. 2番目に、問題の明確な説明が必要となります。Next to that, if you can provide some screenshot or maybe even a short video that shows what's happening on your screen and where you're running into problems. 3番目にもし可能であれば、問題を示すスクリーンショットや、画面キャプチャーなどがあると、役に立ちます。And since the different wallets on different platforms, they do behave differently. Please also provide the wallet you're using and the device that you're using it on. 4番目と5番目に、使うウォレットやデバイスによって、違う反応を起こす場合がありますので、どのようなウォレット、どのようなデバイスを使っているのかも、明記いただくと、助かります。And then also which browser you're using, for example, Chrome or Firefox, or your wallet's in-app browser. また、同じように6番目にどのブラウザーを使うか、例えば Chrome、また Firefox、また in-app などを使っているのか、の情報もぜひ、シェアしていただきたいです。And finally, please also share your location from where you are connecting, because sometimes it's even possible because certain regions may be restricted, for example, to connect to the website. So that's also a helpful information for our support staff. また7番目にあなたの現在地情報、場所の情報も必要になってしまいます。それは国や場所によってアクセス情報が制限されてしまっている場合がありますので、その情報もいただけると、サポートメンバーはより早く、サポートできると思います。So, and if you make sure that you provide all these information right here in your support requests, you should usually get a rather fast response. 今話した7つの情報が含まれている場合、結構早く、サポートメンバーから、返事をいただけると思います。However, please keep in mind, depending on how many requests they're getting, do not expect to receive an answer within a few hours or so, but give it maybe a day or two. しかし、どれくらいお問い合わせが来ているかにもよりますので、1、2時間で返事が来るというのはあまり期待をせず、1日くらいは時間を与えてほしいです。All right. Now, with that being said, let's dive into today's topic and let's go through Jim Street's land and miner bundles again together to show you how it's working and what the potential that lies within it. では、本日のトピックに入りましょう。本日はもう一度、土地のバンドルと、マイナーのバンドルの話から、もう一度話させていただきます。So, speaking of potential, I would just go through some of the slides that we've been using in our previous presentations, like this right here, where we ask the question, if the metaverse, is it only a hype, or why is everyone talking about it at the moment? まずは、このポテンシャルについて話していきたいので、まずは昔のスライドを使いながら、今よく話題に上がっているメタバースというのが、なぜこのように人気になっているのかというお話をまずさせていただきたいと思います。So, for example, this popular investor right here, Mr. Kevin O'Leary, I also recommend that you go ahead and research his name on Google so you know he's not just someone, but someone who knows what he talks about. このケビン・オーレリーさん
は、大きな投資家の方です。この方の名前を、Google していただけると、この方の情報も、出てくると思いますが、大きな投資家の方が話していたことですが、And I assume that most of us who are here today together in this webinar have at least heard about Bitcoin or probably also know about the massive success story that Bitcoin has gone through. このウェビナーに参加していただいている方々も、このケビン・オレディさんも、知っていると思いますが、このビットコインなどの仮想通貨の世界が、今大きなブームとなっているのはご存知でしょう。Now imagine you could have gotten into Bitcoin, very early on, maybe not at the very beginning, at under 10 cents, but let's say somewhere here where it was worth a few $100s still. もしビットコインにもっと早くから参加してすることができたらどうでしたでしょう。一番最初とは言わずとも、少し価値の上がった2019年頃でもどうだったでしょうか。Yeah, I have to correct myself. This is not the few $100s area, but over here. So before 2017, in the years before that. But in about, let's say, starting early 2017 or 2016, in about 5 to 6 years, you could have gone from under $1,000 up to $69,000 with Bitcoin alone. 先ほどの訂正ですが、2016年や2017年に参加したとして、その時は、まだ$1000の価値しかありませんでした。それが4年くらいの間に、ほぼ7万ドルの価値まで上昇しましたね。Now, why am I pointing this out? Because Mr. O'Leary here says that NFTs will become even bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. 先ほど話しましたケビン・オレリーさんは、この NFT というのはこのビットコインよりもさらに大きくなるポテンシャルまたはなると考えています。それは、この所有者を正しく、記述することができるという、特徴からです。And if we move on, we can also find examples like Morgan Stanley, a big investment company, who are forecasting that the metaverse may well become an $8 trillion industry. And in their article, they're even saying that this is in China alone. さらになぜモーガン・スタンリーなどが、この業界が8兆ドルの業界になる可能性があるのかということや、またその他の、雑誌ですかね。では、この8兆ドルというのが中国市場だけで、これほどの額に至るという話までされているそうです。And right here, we've put together a few examples of different industries that will most likely start off in the metaverse. ここに、記されていますのが、このメタバースで始まるであろう業界、ですね、産業ですね。ショッピングやゲーミング、ビジネス、ソーシャルメディアなどが今書かれていますね。And what's particularly interesting to point out right here, we've taken this example article that big companies like Meta, former Facebook, together with Microsoft, Nvidia, and others are putting or forming, no, they're working on, that's better. They're working on an agreed metaverse standard that they want to develop already today. このビジネスの部分で、興味深いのは、メタ、以前までは Facebook でしたね。や、マイクロソフト、Nvidia などが、合同で標準のメタバースのフォーラムとなる場所を、今開発しているところだそうです。And when you see that, like the biggest
of the big players of this world are sitting, gathering, getting together to form a metaverse standard, I would say that this is a pretty clear sign that we are up to something here. このようなもう超大企業ですよね、この企業たちは。たちが合同に、このような標準の、フォーラムなどを作るように話し合っているということは、もうすでにこれが大きなビジネスであるということが結構、確証づけられますよね。And then just doesn't matter if you recognize many of these company logos. It's just to show you how many companies out there are already getting into the metaverse and, getting started or preparing for it. ここにも表示されていますように、もう数多くの会社が、このメタバースの世界に、足を踏み入れている状態です。And next, wait, what did I do? Hey. 何が起きたのでしょうか。Wait a second, something went wrong here. すみません、何か、少し不具合が起きてしまったようです。PowerPoint keeps challenging my patience. All right. パワーポイントが彼の忍耐心を、試しているようです。Now, next one. Here are just a few examples to show you how the first companies, actors, or industries are already getting their foot into the metaverse. 次に示しますのが、この会社などがどのようにこのメタバースの中に足を踏み入れているのか、踏み入れ始めたのか、というのを示す例となります。And what they all need at first to begin with is their piece of virtual land, as you can see over here in the example of Binance in the sandbox. メタバースを始める上でまず最初に必要になるのが、この仮想土地ですね。左下に見えます、地図のように見えますが、それが Binance in the Sandbox と書いてある場所ですね。そのようにまず土地が必要となります。And these metaverses, they have also started out with their land sales from as low as $100 for a piece of virtual land. その土地も、先ほどのビットコインのように、1区画あたり$100という比較的安い価格から、始められました。And within 5 years, the demand has grown so much that some individuals or companies were willing to pay millions. No joke, several millions have been paid simply for a plot of land in a virtual world. それがもともと$100だった土地価格が、5年間の間に$100から200万ドルまで上昇しました。ということは、今、企業などが土地区画を買うために200万ドルという大金までも支払う用意があるということです。And right here, again, we can see just a few examples of land sales in the millions that have been land sales that were in the millions in different metaverses. ここに示していますのが、メタバースでの土地売買において、数百万ドルから、数億ドルに上る、売買が行われた、記録ですね。And to skip ahead and to link back to Jim Street, why are we talking about all this? Is that one thing that we see is still missing is the financial, or to bring the financial industry into the metaverse. このメタバースに今まだ欠けているものというのが、このファイナンスにおける分野だとディムールは考えています。そこで、そこに、を
ジムストリートの考えが入ってくるわけです。So, and here you can already tell like where this wordplay is coming from. So it's derived from Wall Street, the world's most famous financial district. And we are now about to create Jim Street, which is to become the Wall Street in the metaverse. そこで世界最大のファイナンスのストリートであるウォールストリートをメタバースの世界の中で再現する。それがジムストリートとなっています。And here, this is just a visual that our design team has prepared to give an idea of what it's going to look like in the near future. So this should be the shape of the island of Manhattan where Wall Street is located in the real world. これが私たちのチームが作成したウォールストリートがありますマンハッタン島の再現、ジムストリートで使われることになる再現となっています。And right here, another example of what you may expect the metaverse to look like in our 2.5D version before we get to the full 3D, where you will actually be able to walk around in this world with your own avatar. これが、3次元になって実際にあなた自身のアバターで街を歩ける状態になる前の、今 2.5 次元ということで 2.5 次元のイメージとなっています。So in all of this that you can see here, it all needs to be built on land to begin with, to link back to that one. そしてここに見えますものはすべて、最初に紹介しました土地を買うことが必要になります。その土地の上にすべての建物が建てられているというわけです。So right here in the middle, for example, we're seeing a virtual miner building. ここに見えますのが仮想のマイナーの建物となっています。And I think over here, these buildings, if I'm not mistaken, those are the ones to represent the single pool and the farming. ここに見えますのがシングルプールとファーミングを示す建物となっています。So you can see here that the idea is to take all these products and different financial services to the metaverse and make them available to you in a completely new way, which we call experienced finance. 私たちがここで再現しようとしているのは、このような全く新しい形で経験型、実際に経験ができるという形でのファイナンスというのを今実現しようとしています。Okay, but now let's jump out of PowerPoint and let's get back to our actual website on jimstreet.io, and let's have a look at what our land sale works like so that you can become a virtual landowner in the metaverse yourself. では、PowerPoint は一旦終わりにして、実際に私たちのジムストリートでの土地の売買について、紹介していきましょう。So the very foundation for you to get started is with a piece of land. You can acquire one piece of land to begin with, but they're also offered in bundles, as we can see here, which allows you to purchase larger land plots at a discount. ここに見えますのが、実際に土地の区画を一つ一つで買うこともできますが、それ以外では、土地をまとめてバンドルという形でマイナーとともにまとめて買ったり、土地をいくつかまとめて買うことでバンドルという形で購入していただくことができます。And what we can see up here is the Parcel price index that shows how even during the land sale, while it's happening, the price will automatically rise from $100 to $300 before all the land parcels will be sold. ここに見えますのが、土地区画の価格のインデックスとなっています。土地が徐々に買われていくにつれて、実際にこの土地の価格
一区画の価格が上昇していく仕組みとなっています。So just as land is scarce or limited in the real world, we put the same scarcity and limitations virtually in the metaverse as well by limiting the number of land parcels to 210,000. 実際に土地にも限りが、現実世界で土地に限りがあるように、この仮想土地の世界でも、21万区画という土地に制限を設けることで、希少性を上昇させることに成功しています。So in this financial district of Jim Street, which is supposed to be like the virtual copy of the real world's Wall Street, there will be 210,000 land parcels available, and you can become the owner of one or even more than one of them. ウォールストリートの仮想版であるジムストリートですが、その中には21万区画の土地があり、その区画をあなたが所有することができるようになるのです。And again, now as we're just getting started, it's still the best opportunity because, for example, after the first 10% of all the available land parcels have been sold, the price will automatically go up from the initial $100 to $116 per one piece of land. このグラフが示しているのは、今一区画あたり$100の価格で売買されていますが、この21万区画の土地全体のうちの 10%、2万1000区画が、販売されたときには、この価格が自動的に$116、一区画あたり$116まで上昇することになります。So, and as if we keep following that price index, we can see here that whenever a certain percentage will be sold, the price is going to increase automatically. この価格指数を見ていただくと、全体の土地のうち、例えば 25% が売買されると、一区画が$144まで上昇するというように、区画が売れるにつれて、一区画あたりの価格が上昇していくという形になります。So with this, you have already kind of ensured that the value of your land parcel will increase if you are among the early investors at the beginning. このようにすることで、最初のうちに投資をすることができれば、この区画数が売れるにつれ、土地の価格が上昇し、あなたも得をすることができるのです。And then again, what distinguishes Jim Street is the fact that you cannot only become a landowner to speculate on the increasing value, but from day one, you can also make use of your land with our virtual miners already. そしてこのジムストリートでは、この価格の上昇だけではなく、その初めの方から区画を買った時からそこにマイナーを立てて、そこから実際に利益を生み出すことができるのです。I mean, just imagine we were able to time travel back, before people knew that Manhattan would at someday become Wall Street and prices would explode and all the finance companies would gather there. Having that knowledge, would you, time travel back if you could and purchase some land there or not? 想像してみてください。タイムマシーンがあったとして、昔のマンハッタン島に行ったとしましょう。あなたは現在マンハッタン島が、経済の中心地となっていることを知っています。その状態で、このまだ更地であるマンハッタン島の土地をあなたは買いたいですか？ Now here with Jim Street, knowing that we are just getting started with this new trend of the metaverse, and we already know that we will become a financial district in the metaverse. Will it not make sense to secure yourself your own piece of land in this virtual world?
メタバースの世界はまだ新しいです。しかし、これから、このジムストリートがこれから先のジムネットワークの中心地、経済の中心地となることは明らかのはずです。それでは、今のうちにこの土地区画を買うことは、賢いことではないでしょうか。So for example, if we come over here and have a look at our map, we can see that right here, for example, the first financial company, which is L Bank Exchange, has already secured themselves their plot of land in the Jim Street Metaverse. ここに見えますのが、仮想マップ、仮想土地のマップとなります。この L バンクと書かれているところは、すでに大きな金融企業である L バンクさんが購入した土地となっています。And all these blue squares right here that we see, those show land parcels that have been sold already. そして、この青い区画はそれぞれすでに、購入された土地となっております。So the moment people knew that L Bank would be located here, they figured that, it will probably make sense to be located near their land because this is eventually going to become even more valuable in the future because of the close location to their exchange. この L バンクさんがすでに購入した土地の周りは、これから先、さらに大きな価値を持つ土地かもしれません。ということで、すでに購入された土地が多く存在しますね。Now, this may be speculative, of course, and therefore let's come back here and talk about the virtual miners that you can already put on your land to start earning real rewards immediately today. では、私たちのダッシュボードへ戻って、マイナーを購入して、あなたの購入した土地で、利益を生み出すシステムを、おさらいしていきましょう。So on every single land parcel that you own, let's come down here to the inventory. On every single land parcel, the standard parcel allows you to place up to 4 virtual miners on it. では、インベントリーで確認できますが、あなたの一つの標準区画では、マイナーを4つまで置くことが、配置することができます。And just as a little side note, remember how we talked about front-end display issues that may happen that you can get over with by simply refreshing your browser. I have one here, so we can show you that effect live actually. 最初の方に、ページをもう一度ダウンロードすることで、ディスプレイ上の問題、表示上の問題を、解決できる場合があるとお話ししましたが、その例がこちらになります。その例の一つがこちらになります。So right here I have that display error that happens sometimes that the front end is showing me 4 land parcels even though I only own 2. 例えば、ここのインベントリーの土地の方に、土地を2つしか持っていないと表示されています。All right, and I will just come up here. I will refresh the page. And I try to keep the sentence short. Okay, got it. So we refresh the page and connect the wallet again. そして、ウォレットをもう一度接続します。And now I come down to the inventory, and now I get everything displayed correctly. 先ほどは、2つ以上の土地区画が表示されていましたが、今は正しく2つのみが表示されています。Now, this doesn't always work, but it often helps. これは、全問題を解決するようなものではありませんが、大体の場合、これで解決することが多くあります。So back to the miners. So by every standard parcel allows you to place up to 4 virtual miners that will then generate
VBTC, our virtual currency of the metaverse, as rewards. この標準区画1つにおいて、マイナーを4つまで配置できるとお話ししました。それが、私たちの、DIM ネットワークでの、GBTC? Was it? That's V as in virtual. VBTC. Yes. VBTC。間違えた。VBTC ですね。すみません。VBTC を、算出できるマイナーを配置することができるのです。VBTC は、このメタバースの世界での、お金と見ることができるでしょう。And it's important to understand that you don't confuse VBTC as in virtual BTC with the WBTC that's already out there, which represents the wrapped Bitcoin. That's not it. We have our own virtual currency called VBTC as rewards from the virtual miners. この私たちが使っている仮想通貨 VBTC をすでに別で存在している WBTC、Wrapped Bitcoin と、このバーチャルビットコインを、頭の中で混合しないようにお願いします。私も今少しこんがらがってしまいそうです。Yeah, so I'm just mentioning that because some people tend to confuse that. So, okay. So you can do that. And next, what you also can do when you own a piece of land, you can upgrade it so that you will be able to place up to 10 virtual miners on one land parcel. この区画を、保持することでできることの一つに、保持している、区画をアップグレードすることができます。アップグレードすることによって、本来4つまでしか配置できないマイナーを10まで配置することができるようになります。And now the way that you can become a landowner is, of course, by purchasing a land parcel. So the initial standard land parcel costs $100 at the moment. 先ほどお話しした通り、今1区画あたりの価格は$100となっております。それは、先ほどの、価格指数インデックス指数によって変動するものですが、今の段階では$100となっています。But you can also save some money if you know that you want to purchase more than one land parcel, let's say 4 or 10, for example. You can purchase them in bundles, and in the 10 parcels bundle example, you will save 8%. So instead of paying $1,000, you're only paying $920 for 10 land parcels. 本来1区画あたり$100する、土地区画ですが、もし1つ以上もっと大きな数で購入したいとすでに考えている場合は、4つの区画セットで買えるバンドルや10、40などの大きな数をまとめて買うことができるバンドルという形で買うことをお勧めします。そうすることで、4区画の場合は 5%、本来の価格の 5% オフである$380、10区画の場合は 8% オフの$920で購入することができます。All right. And now, since most people will probably or most likely be interested to also make use of the virtual miners, you also have the chance to combine those by purchasing the equivalent basic miner bundles, where you can also save some percentages. 今まで話していましたのが、土地区画のバンドルのお話でしたが、その同じようなことが、マイナーのバンドルでも、できます。マイナーも一つ一つ買うのではなく、また4つずつ買うのではなく、もっと大きな数を買うことで、より大きな、割引が効くようになります。So normally, since you have 4 slots to place miners on one piece of land, you would want to purchase 4 miner bundles
or 4 equivalent minor bundles with 1 land bundle. 土地区画をアップグレードしていない状態では、1区画あたり、4つの、マイナーを配置することができます。そのため、土地を1区画と、マイナーを4区画をセットで、購入することもできます。So, for example, if you purchase a 10 land bundle, you have then 10 land parcels. And if you want to put 4 miners on each, you would purchase 4 times the 10 basic miner bundle to go with it. そのため、土地区画1つとマイナー4つを、セットと見た場合、それを10セット買うことで、土地区画10個の土地区画と、マイナーを40個、購入することができます。それを10個のセットのバンドルと呼びます。However, just as a little side note, depending on how many land parcels you purchase, it could make sense to have a closer look how to combine with the minor bundles. しかし、どれくらいの区画を購入するか、その数によって、マイナーのバンドルを購入する方が、お買い得になるケースがあります。Now, in this particular example that we just talked about here, so 10 land parcels, we now know that we can place 40 miners in total, and we can see that there happens to be a 40 basic miner bundle also, where you can save even 10%. 先ほど話した、例である、この10セットですね。土地区画を10個。また、そこにマイナーを40個合わせた10セットを買う代わりに、逆に、マイナーを40個のセットを別で買うことで、10% の割引を適用させることができるようになります。Okay, now this doesn't always work like this. However, it will make sense for you to take a closer look into what you're planning to purchase and what will be the best way for you to combine the land and the minor bundles. それは常に、今話したような通りになるとは限りませんが、どれくらいの区画を買うかによって、区画セットで大量に買うのがお得なのか、それともマイナーは別で大量に買った方がお得なのかを一度確認された方が、お得に購入することができます。Okay, so and one more thing. Now you have 2 different options how to purchase your land bundles. では、そこに付け加えて、土地区画を買う方法には大きく分けて2つあります。So if you don't care where your land is located on the map, you can simply purchase it by clicking on the buy button right here. 1つ目は、その土地がこの地図上のどこに配置されるのかを気にしない場合です。その土地のこの仮想マップの中でどの土地でもいいから、買ってしまおうという方は、ここに書いてあるバイボタン、バイと書いてある購入ボタンをそのまま押していただければ購入手続きに移ることができます。Now what you can also do, you can also come here to the map and select your land parcels on the map where you want them to be located. もう一つの方法は、左上のマップボタンを押して、実際にこの仮想マップの中で土地区画を選択し購入するという方法があります。And as we can see here in this example, I simply by holding the mouse button and I drag across the map, it selects a range of land parcels. 今、ティムールがやっているように、マウスでクリックしてドラッグすることで、購入したい土地区画を選択することができます。And we can now see here to the right that the system automatically detects that I have selected 72 parcels in total, and by doing so, I will get the discount of 10%.
そうすることで、右に自動的に、選択した区画の数が表示され、どれほどのディスカウントを得られるのか、どれほどの値段になるのかを表示されるようになります。Now, unfortunately, this function right here, by dragging across the map, seems to be working only on the desktop browsers. 残念ながら、このマウスを使ってドラッグして、購入したい区画を選択するという機能は、現在デスクトップでしかうまくいっていないようです。So if you try to do this on a mobile phone, it will instead move around the map like this. ということは、携帯電話を使って同じ機能を使うように、ドラッグしてしまうと、土地区画を選択する代わりに、この地図全体を動かすことになってしまうそうです。So if you wish to choose your location of your land parcels on the map, you should connect your wallet to a desktop browser first and make your purchase here. この土地区画をマップ上から選択したい場合は、ウォレットをデスクトップにつないで、そこからこの手続きをした方がいいかと思われます。Okay, and then the next thing, purchasing your miners, that's very straightforward. You simply choose your bundle, click the buy button, and confirm the transaction in your wallet. そして、先ほど見せました通り、区画を選択した後は、購入ボタンを押し、購入手続きに移ります。Now, once you've purchased your miners, it's important for you to know, see, I get that error again here, that you must attach your miners to your land parcel, because if you do not do that, they are not going to produce rewards. マイナーを、今、また4つの区画が表示されてますね。インベントリーの下には、購入した土地は2つと表示されているのに、4つの、土地区画が表示されてしまっています。このような問題が起きてしまうそうです。これもさっき言った、ページをまた新しくダウンロードすることで解決できます。はい、先ほどの話に戻ります。大事になりますのは、マイナーを購入した後、そのマイナーをすでに購入してある土地に配置することが必要です。そうしなければ、マイナーは利益を生み出すことができません。And you can simply do that by clicking on that attach miner button right here, which will bring up this pop-up menu. それはこのインベントリーの、この土地、すでに持っている土地区画の方に、青いボタンが見えます。アタッチマイナーのボタンを押していただけると、そこにマイナーを配置することができるようになります。Now, in my example, I have already activated all the available miners. In your case, you would find down here in the menu the miners that you still have available, and you can simply activate them by clicking these activation buttons next to them. 彼の場合はもうすでに、持っているマイナーをすべて、配置している状態になってしまっていますが、もしマイナーを新しく購入した場合は、一番下に、まだ配置されていないマイナーが表示されることになります。そして、この青いボタンですね。またこのちっちゃい青いボタンを押すことで、そのマイナーをこの購入した土地に配置することができるようになります。All right, and then just to let you know that after 1 month, you will be forced actually to renew your electricity for your miners. ここで、大事になってきますのが、このマイナーを購入した1ヶ月後から、電力を新しく、送電する必要があるということです。Now, even though we are talking about virtual mining, yes, you do need virtual electricity to run them, and you can see here how long your electricity is valid. 確かにこれは、仮想世界での仮想マイナーのお話ですが、そこでも結局、仮想電力が必要になってしまいます。ここでティムールが、マウスで今示しています青くなっている部分ですね。に、
この電力がいつの分まですでに支払われているのかというのが示されています。彼の場合は、9月23日、2022年9月23日まですでに電力が支払われているという形になっています。And what you will need are these vouchers. So up here in the buy menu, you can simply come here, click on voucher, and choose how many of them you want, either by clicking on these plus and minus buttons or by entering the amount. この結構上の方ですね。口ではどこにあるか。彼が今示しています。このバイボタンの一番右のボーチャー、引換券、クーポンのようなものだと、理解していただけると。そこで電力引換券を、購入することができます。ここで購入したい数を選んで、実際に購入することができます。And if you enter the amount here manually in that field, you can see here I have to click next to the field for the system to apply the value, and then I can click on the buy vouchers button. この枠に、自分で買いたい数を、入力した場合は、その枠外を一度クリックする必要があります。その枠外を一度クリックすることで、その情報が、届き、そして下の青いボタンで、実際にその引換券を購入するという形になります。So one electricity voucher is always valid for 1 month. 一つの電力引換券は、1ヶ月間有効となります。And as you can see, they cost 25 cents, and you need 1 voucher per month for each miner. ここに価格が、25セントと表示されていますが、この電力引換券を、マイナー1つあたり、1ヶ月に1個必要となるということです。Okay, and I see that we are running out of time. So what I still want to show you is, since you know that you will earn the VBTC rewards, you will most likely want to know where you can claim them. 時間が少し少なくなってきました。このマイナーが実際に、生み出してくれる、VBTC という報酬が出ていますが、それを実際に獲得するには、どうしたらいいのでしょうか。それを、紹介させていただきます。And this is done by clicking in the menu on minor rewards. Where is it? Minor rewards at the left in the menu. それは左下のマイナー報酬、マイナーリウォードのボタンを押すことで、その画面に行くことができます。And as you can see, when I do that, it takes me to the Gym Network dashboard. そのボタンを押すことで、ジムネットワークのダッシュボードのページへ飛ぶことになります。And here you can also see how both platforms are actually connected to each other in the background. そうすることで、この2つのプラットフォームがどのように裏でつながっているのかというのを確認することができます。So I will first need to connect my wallet, of course. まずはウォレットを接続する必要があります。And we can now see here that in this example account, I have earned up till now 3,144 VBTC as rewards from my virtual miners. ここで確認できますのが、現在までに彼は、3144 VBTC を、この報酬として、獲得、生み出しているということになります。And as you can most likely imagine, you will click on that claim button right here to claim your rewards, and they will then be sent to your wallet. ここで生み出されている利益を実際にあなたの、ウォレット
に送信するには、この右のクレームボタン、獲得ボタンを、押す必要があります。And if you want to make your VBTC visible in your wallet, you need to import the contract address via your wallet's import token function. Sorry, could you repeat again, please? Yes, if you want to make your VBTC tokens visible in your wallet, you must copy that contract address up here and import it via your wallet's import tokens function. Okay. この獲得した VBTC を実際に確認するには、この上のアドレスを使って、ウォレットの中で入力することで確認できるそうです。All right, and that's pretty much it so far. What I can still show you is how you can purchase and or sell VBTC on the exchange. それで一旦終了となりますが、他にはこの VBTC を、売買するにはどのようにすれば売買することができるのかというのを紹介していきたいです。Now, basically, the process is the same as for Gymnet, actually, but I will still quickly show it before we wrap it up for today. これは Gymnet での交換になりますが、少し、短い間に紹介させていただきます。So the easiest way, and this is the case for both Gymnet and VBTC tokens. Gymnet トークンとこの VBTC トークンの、交換ですが、それの簡単な方法を今紹介します。The easiest way is to use poocoin.app, which is a different front end for decentralized exchanges. この交換を、行うには、poocoin というアプリ、を使うことになります。So don't be misled by the name and their icon. It's still a pretty cool website and it's easy to use. That's why we recommend it. この poocoin というのは、名前もアイコンも少しふざけているように見えますが、使い方も簡単で、しっかりとしたサイトなので、紹介させていただいています。So you simply copy the contract address for the token. まずはコンタクトアドレスを、コピーします。And always make sure that you only take the contract addresses from our official websites. そこで非常に大切になるのが、このコンタクトアドレスを私たちのオフィシャル、正式なサイトからコピーするということです。So if you want to stay safe, it's highly recommended that you only copy it from here, from your dashboard, actually. 思わぬことが起きないように、大切になりますのは、私たちのこの正式の、サイト、自分のページを開いて、そこから、このコントラクトアドレスを、コピーすることが大事になります。All right, and then you come here and you simply paste it into the search field, and there you have it. そこで、この空欄に先ほどのアドレスを、コピーペーストすることで、先ほどのトークンが、見れるようになります。So it will take you to the chart, and here you also have the trade function available. ここでこのチャートを見ることができます。ここでトレードするという機能も現れます。So you simply click on the trade button, which will open the trade menu. トレードボタンを押すことでトレードメニューが開かれます。And by default, this auto slippage function is enabled, and we recommend that you leave it like that. So don't change it, simply leave it enabled.
開いた時点で、このオートスリッページっていうのが、オンになっています。それはそのままオンにした状態のまま、やっていただくのが一番簡単かと思われます。So the auto slippage will automatically detect the taxation that's included in the buy or sell orders and the correct transaction fees. このオートスリッページがオンになっていることで、売買による、税金と手数料が自動的に、計算されるということになります。And as you can also see here, the PooCoin app, it's actually connected to the liquidity pool on PancakeSwap. ここで見えますのが、このPooCoinっていうのは、流動性プールにつながっています。So we are simply using a different front end here to interact with the liquidity pool. パンケーキ V2 を使って、流動性プールに接続するために他のツールも使っているということです。And then just if you want to purchase VBTC, it needs to stay at the bottom. If you want to sell it, you click on that arrow to bring it to the top and enter the amount that you want to sell. VBTC を、購入したい場合は VBTC が下にあることを確認し、VBTC を売却する場合は、この矢印ボタンを押して、上下の場所を交換するようにしましょう。All right, so let's come back here. I think that was pretty much it, what I wanted to talk about today, and we are already past 1 hour, so let's bring up the chat and see if we got any more questions yet. では、1時間も経ちましたので、本日の紹介はこれまでとしましょう。次に Q&A に移ります。ちょっとコメント、チャットの方を確認していきます。I'm sorry, there's one thing that I would like to share with you also. もう一つ、シェアしたいことがあります。Remember, we talked about NFTs, and there's one very interesting thing that you would like to see. NFT について、ぜひ紹介したいことがあるので、紹介します。So remember, we show Mr. Kevin O'Leary who says that NFTs may become bigger than Bitcoin because of their ability to record ownership. 先ほど、ケビン・ロレリーさんでしたかなの、もう話されていましたが、NFT には、ビットコインより大きくなるというポテンシャルが秘められているというお話でした。その時に理由としておっしゃっていましたのが、NFT には誰が所有者なのかを、記録するという機能がついているからです。So any land parcel or virtual miner that you purchase on Jim Street is an NFT that you own after you purchased it. So it's actually yours. この土地区画などを購入した場合、実際にこの仮想土地はあなたのもの、あなたの所有物となります。And you can also go ahead and prove it to yourself if you simply come here to bscscan.com. それも、bscscan.com のウェブページに行くことで実際に確認することができます。So this is where you can scan or look into all the transactions that are happening on Binance Smart Chain. ここで Binance スマートチェーンで実際に起きている取引がすべて確認することができます。So you copy your own wallet address that you use to connect to Jim Street and make your purchases. ここにあなたのジムネットでの取引に使っているに接続されているウォレットをここにコピーします。And you simply paste it up here in the search field and search for your own wallet. それをそこにコピーペーストして検索することができます。And you will then see
this site right here, where it shows you all the transactions that have happened on your wallet so far. そこで、あなたのウォレットでの売買、取引などがすべてここで確認できるようになっています。So just as an example, if we go and look into the last transaction right here, ここで、最後の、取引を実際に、最後に行われた取引を確認することができます。I made a deposit into the single pool with this transaction. これでシングルプールへの預金を、行いました。And you can see here how one part of the amount that I sent or that was transacted is sent to this null address. So this is the 4% burn fee that got subtracted. And with the Gymnet tokens of my single pool deposit actually got burned. ここに見ますのが、手数料になりました。4% の手数料の、55、BNB だと思われますね。ですね。それが、バイ&バーンによって使われた額となります。And the remaining amount, this is what then ended up in the single pool. そして残りの 1339BNB が、実際にシングルプールへ預金された額となります。So let's look at it. It's 1,339 Gymnet tokens. それが、はい、先ほどの1339 Gymnetトークンですね。And here they are. That's my single pool deposit. それを実際にあなたの、彼のシングルプールにある額と、確認することができます。So this was just one example to show you how you can trace everything that's happening, all the transactions, and also your interactions with Gym Network and Gym Street. すべての行われた取引を、実際に、バイナンスの、スマートチェーンで確認できるということの例でした。And now talking about ownership, NFTs, their ability to record ownership. NFT の、所有者を記録するという所有性ですね。についてですが。You can see up here next to transaction and tokens, BEP20 tokens, you see the ERC721 token transactions. ここに見えます ERC721、トークン取引の方があります。And these are your land and miner NFTs that are recorded on your wallet. And this is how you can record or how actually your NFT ownership is being recorded in your wallet. これらが、実際にあなたの、土地、仮想土地や仮想マイナーの、売買における取引がここに記入されています。So we can see here in my example, the two standard parcels that I own as NFTs at Gym Street. ジムストリートで実際に保有している、標準区画が今ここに表示されていますね。スタンダードパーセルとして。And next to that, also the miners are recorded there as well. それに加えて、マイナーもここに、記録されています。So when you make your virtual land purchase, you actually do become a virtual land owner, and the ownership is being recorded in your wallet, so you can prove it anytime. 実際に土地を購入することで、仮想土地を購入することで、あなたは実際に仮想土地の所有者となることができ、それをあなたのウォレット上でしっかり、証明することもできるのです。So for now, let's bring up this question that got sent to me right in the beginning when we started and look at it together.
はじめに、送られてきました、質問を今確認していきます。So I'm not 100% sure how this is meant, but I do believe that it's referring to one of the slides that we had formerly shown in our previous pre-launch presentations for Jim Street. 指導前の、プレゼンテーションで示されたスライドの一つについて、の質問でしょうかという理解で当たっていますでしょうか。So I will now also allow you to unmute yourselves if you want, but you can also still use the chat, of course. もし、やりたければ、マイクをオンにして、実際に、質問をすることもできますし、チャット機能をそのまま使うこともできます。So are running costs necessary to obtain VBTC? Yes, kind of, right? We talked about this. You do need the electricity vouchers. One voucher per miner per month. Yeah, so it is from the slides. Well, the first question up here, I'm not sure if that's referring to the slide. This is just in general. If we have running costs to obtain VBTC, where we do have running costs for the virtual miners that generate VBTC as rewards. In that case, yes, one voucher per month per miner. Okay, so she understood. ありがとうございます。And other questions now? How often do you have to repair your miner? And ミントされますかというのはどれくらいかかるかということでしょうか。So before we talked about the repairment costs of miners, that we have to repair them every now and again. How often do they happen? Let me come back here. If we're talking about this hasn't been activated yet. So far, we only have the electricity vouchers that you must renew after 1 month. The repairment will be added at a later point, and I do not know yet how fast it's going to go down and how often you will have to renew it. この修復する機能についてはまだ追加されていないそうです。現在はこの電力の話しか、電力しか、実際に入っていないそうなので、どれくらいの頻度で、修復する必要があるのかはまだわからないそうです。すみません。Okay. Yeah. Another question. And yeah, when you're sending questions to the chat, please make sure that you choose to send them to everyone because I'm not seeing any more questions except this one in my chat window here. Now it's coming. Okay, good. すみません。拓村様をまだ答えていませんでしたね。すみません。A さんの質問をまず、もう一度最後まで答えてから、松村さんに戻りますね。すみません。How much VBTC can you earn from one miner? Yes, you've just translated it. Okay. Per month. Yes, this is interesting. So please pay close attention. How does this work? There is a minting calendar that is issuing a certain amount of VBTC per block. Sorry, could you repeat again, please? Yes, or let's put it the other way around. A certain amount of VBTC is minted or issued. It means the same per block. I missed the last part. Issued
per month, block. did you say? So, Per block. like we have the blockchain, right? So it's all these like blocks next to each Yeah. other. And with every block, you can also say per second or per minute or so. Okay. It's actually the same. So with every block, a certain amount of VBTC is released or issued. Okay. 一定時間あたりに、毎秒などですね。に、どれくらいの VBTC が実際に、発生するのかというのが、決められているそうです。And this also means that the number of rewards that you are receiving will vary. ということは、どれくらいの報酬を、受け取ることが発生するのかというのも、変動するということです。So the general logic behind this, it's similar to the GymNet rewards that you receive from participating in the vault or the farm or the single pool. それはジムネットのボールトに参加した場合のように、この発生する報酬が定額ではなく変動するということです。So you have a certain amount of VBTC that's available, and now this amount gets distributed among all the active miners that are there on Gym Street. ということは、この毎秒発生する、報酬ですね。それを、参加者全員のマイナーの間で分割されるということです。So to put it with a simple example, let's say, for example, we have 10,000 VBTC that are being issued in a block. この1ブロックの間に、1ブロックというのは、時間のようです。1ブロックの間に、1万 VBTC が、分配されるとしましょう。And now let's assume there are also 10,000 active miners in Gym Street. そして、ジムストリート上に、同じく1万の、実際に使われている、使用されている状態のマイナーがあるとしましょう。So in this block, we have 10,000 VBTC for 10,000 miners. So it means that every miner receives 1 VBTC as reward. 全体に分配される報酬が1万 VBTC、そして、活用されている、マイナーの数がジムストリート上に1万個あるということで、1ブロックあたり、VBTC を1マイナーは1つ獲得できるということになります。And then, of course, if you own, let's say, 10 miners, you are getting in total 10 VBTC as rewards for all of them together. そして、もしマイナーを10個持っていたら、合計 10の VBTC を獲得できるということになります。Okay, and this happens over and over again every time a new block gets minted. それが、各マイブロックあたり、このように、分配されていくそうです。So yeah, this word minted, it actually means like tokens get released or issued or however you want to call it. But the term for it is minted. Yeah. Minting. And she also asked like that in Japanese as well, like using the verb to mint. Yes, that's what it means. Okay. So in actual real Bitcoin mining, right? You have these riddles that need to be solved by using computing power. 実際にこのビットコインのマイニングというのも、how is it in a similar way in Bitcoin? Yeah, I'm just for you to understand the similarity. So the real Bitcoin mining in the real world, you are solving
let's call it riddles, right? To confirm the transactions. And every time a miner solves one of these riddles, they receive Bitcoin as reward. 実際のビットコインでもこのように取引などが発生するたびに発生するビットコインマイニング、ビットコインを実際に増やしていく、報酬が増えていくということでしょうか。そのようなシステムが実際のビットコインでもあるようで、そのようなものだと理解していただけるといいと思います。Okay, and this process, it's called proof of work. このプロセスが proof of work というプロセスだそうです。And it consumes a lot of electricity. That's why for a single person doing Bitcoin mining at your home doesn't make sense anymore. このプロセスは非常に大きな電力を必要とするので、一個人が家でこのビットコインマイニングを行うのは、割に合わないとのことです。And what we're doing here in Jim Street with the virtual miners, we're kind of like imitating that what's happening in the real world with Bitcoin mining, with the virtual miners and VBTC as in virtual BTC. 私たちジムストリートで、再現もこのビットコインマイニングを、再現しようとしており、はい、そのため、VBTC も同じように変動する割合で、報酬が得られるという形になっています。So as you can imagine, you do not really need electricity or like virtual electricity. This is just some to add gamification to the process to make it more fun and somewhat entertaining for you. 実際のビットコインマイニングにも電力が必要なように、このバーチャルの世界でも少しゲーム感覚を養うためにも、この仮想電力という形で、仮想電力が必要というようなゲーム感覚となっています。Okay. So yeah, we try to imitate that and to simulate it, right? That's why we added the electricity vouchers as well. Yes. Okay. ありがとうございます。Okay, there was another question. マイニングマシンを載せた土地の上には何か建物が建つ可能性ありますか？マイニングマシンの価格は土地のように今後上がっていますか？ Two questions from Takamura-san. So after building a mining machine on your land, is there a possibility that some other buildings will be built on top of it? That's the first question. Yes, you can later also build other buildings. So far you have 4 NFT slots available. And you can of course upgrade your land to extend it up to 10 NFT slots. I wonder if that was the question, but I will translate that first and then. Yes. Yeah. はい、マイナーを1つ建てた後でも、また4つ建てた後でも土地をアップグレードすることで、配置できるマイナーの数を10まで増やすことができます。もし、質問の内容がこれとは違いましたら、もう一度教えていただけると助かります。これはもしかして、他の他社の建物が建つということでしょうか。もう一つの質問を、先に、尋ねますね。Okay, there's another question, so we'll continue with that one. Does the price of the miners, are they also gonna rise like the parcels would? Not like this, no. So the miners do not follow a price index like this. マイナーは
この土地価格指数、土地のための土地価格指数のようにな価格変動は上昇はしないそうです。Okay, to the first question. Yeah, she was actually... Okay, let's clarify that first. Yeah. Oh, yes. Yeah, she was asking, after having your miner on your own land, if there's a possibility or if there's any kind of risk or chance that others would build something on your land. No, your land is your land. This land is my land. This land is your land. From California to Manhattan Island. So yeah, no, your land, your land. Your あなた building. の土地はあなたのものなので、他の人が、あなたの土地上に何かを建てることは、ないそうです。Okay, sorry, I just spontaneously had to sing that song when it came to my land and your land. Back to the miners It was a good one. again. ありがとうございます。What there is a plan to come up with new versions like of miners that have more power that will generate higher rewards. Just as in real Bitcoin mining, you start with the Ant1 miner and then you have Ant miner. I think now they're at S12 or so. So they keep improving and release new versions. And that's also going to happen here as well later on. 先ほどのマイナーの質問に戻りますが、マイナーもこれから、ビットコインの世界でも行われているように、マイナーの別のバージョン、もっとパワフルなバージョンなども、アップデートされていくようになります。はい、そのため、それらは、また価格が異なってくると予想されます。I think we should cut it though, because we're already 90 minutes into the webinar. Buy and burn recognition in this case is used. Will the API? Yeah, that was the first question, wasn't it? That was the first question. Yeah, I think we kind of like went over it. Yes. Yes. So this is the thing. Would be good to have Alberto here, our system designer. He will be in the AMA session that starts shortly after this webinar, by the way. So I'm going to take this question there, but I will also try my best to answer it for you before I close it, because then it's getting too long. システムデザイナーのアルベルトが、これをよりよく説明できると思いますが、彼は次のウェビナー、来週のではなく、この次に行われるウェビナーですね。そこでいろいろ質問を答える場になりますので、そこには参加しますが、まずはティムールから、彼が説明できる分を説明していきます。Okay, so about the APY. First of all, we mustn't confuse APY and APR. In this case, we're actually talking APR. APY と APR を混合しないことが大切になってきます。このマイナー報酬で話されているのは APR になります。Will the purchase, I'm not sure I understand this right. Will the APY be higher if the purchase is made in the second half? It might be something to do with how many parcels have been already sold. Yes, that is correct. So the way Alberto explains this, our system designer, アルベルト、私たちのシステムデザイナーである、アルベルトは、このように説明をします。So he can run scenarios or calculations based on different assumptions. さまざまな算出をもとに、さまざまな別の、シミュレーションを、することができます。
Now, there is a buy and burn mechanism integrated in the system. このシステムの中には、バイアンドバーンのシステムが内蔵されています。Meaning that 10 to 15% of the sales amount is being used to buy VBTC and burn it. 10から15、全体の売買額の10から 15% が、このバイアンドバーンに、使われています。However, in the case of VBTC, the percentages are slightly different, but it doesn't really matter now to understand the concept. She sent a file. Yes, that's most likely the slide. Yes, yeah, exactly. That's what I had in mind too. 彼もこれを、頭に入っていたそうです。So based on these different scenarios, when 25% of the land was sold, we will have, that many VBTC will be bought and burned because of the buy and burn mechanism. Um, 25% of land will be sold, and 10 to 15% of its sales will be used for the buy. Yeah, not necessarily 10 to 15%. In the case of VBTC, it's slightly less because they also add liquidity to the pool. But a certain amount will be going into the buy and burn mechanism. VBTC の場合は10から 15% ではなく、それより低い値段、パーセントとなりますが、それは流動性プールにも、お金が流れるためです。ですが、この 25% の、仮想土地でマイナーが売買された場合、そのうちの一部が、バイアンドバーンに使われることになります。And since that APY is always calculated based on the USD value of the token, この APY は、USD value. The USD value. So right now, VBTC's price is at 5 cents at the moment. Okay. この APY は、この US ドルに換算した際の、価格で表示されています。So, and because of the buy and burn mechanism, it should increase the price of the VBTC token. And since the APY is calculated based on the price, it should also go up. このバイアンドバーンのメカニズムにより、この VBTC 自体の価値が US ドルに比較して上昇すると予想されるため、この APY の価格もそれに従って、これは US ドル換算なので、これほど上昇しているという形になります。Now, the tricky part about these scenarios here. ここで、このシナリオ、3つのシナリオが今表示されていますが、そこで難しくなってくるのは、The tricky part is, and I think actually it's good to go back to the chart, because here we can see how it's going up and down and up and down. So the tricky part is that it's very difficult to take the actual market participants into account or their behavior. ここで難しくなってしまいますのが、このように価格が、短い間に大きく変動していくため、どの価格をこの計算に使ったらいいのか、このマーケットの市場でどのような動きを実際にされているのかというのが、少し、見づらい状況となっています。So the way these calculations were done, there was a certain factor factored in. That sounds nonsense, but it was
they tried to factor in some sales, that people also sell their rewards, because otherwise these percentages would be even higher than that. So what's happening here in this example, we simply take into account the fact that from every sale that's being made, so 25% of the land got sold, a percentage goes into the buy and burn mechanism, which results in a price increase, which results in the APY going up because it's based on price. I hope that was not too much now. Okay. So in effect, はい、ここで、先ほどお話しした通り、この APY は、米ドル換算となっていますので、この売買された額の一部はこのバイ&バーンに使われるということで、この VBTC 自体の、米ドル換算の価値が上昇するということが加味された結果、このような価格となっています。この VBTC を獲得した方々の中で、それをまたドルに換算して戻すということも加味された上での、この APY の値となっています。それを無視していた場合、この APY はさらに大きな値を示していたことになります。So, regarding your question, if the APY will be higher if you purchase in the second half, we cannot say for sure, and it doesn't really matter when you purchase. If you purchase now or later, your APY will always, let's say, adapt to the market conditions. この土地区画を買うタイミングというよりも、それはこの APY というのは、この市場のコンディションによって、変動していくものです。そのため、このタイミング、この価格指数インデックスによるタイミングよりも、この市場自体のタイミングの方が、APY に大きな影響を及ぼすと考えられます。Yeah, again, however, unfortunately, there's this, you have this, wie würde man jetzt auf Englisch sagen? Like there's two different goals here. So on the one hand, it's of course nice to show people, to give them some expectations. 私たちには2つ、方向性、ゴールがあります。一つとしては、この投資家の皆様、お客様へ、どのような、結果をもたらすことができるのかという、見通しを、示すことが一つです。However, at the same time, it's very difficult to almost impossible actually to correctly anticipate the actual market behavior. その見通しを、提供したいというのと同時に、実際にその見通しが、実際に起きる価格と近づけるのには、が難しいです。というのも、実際に市場がどのような変化をしていくのかというのは、確実に予想できるものではないので、少し誤差が生まれてしまう可能性もあります。So it's very important. Yes, you can use these numbers to create some expectations for yourself, but you must understand that these are really only scenarios based on, they're just that, scenarios, and we cannot know if this is what's actually going to happen because there's so many things that need to be factored in. そこで大事になりますのが、このような、今示していますこういうシナリオを見て、参考にするのは非常に大切ですが、このシナリオには様々な要素が絡んできます。たくさんの要素があり、それをすべて確実に、予想するのは非常に困難であり、このシナリオ通りに必ず行くとは約束はできないのも現実です。Okay, so for example, I mean, we are not yet at 25%, right? We are at under 10%. And
currently we are looking at 272% APY. So yeah, it will most likely range somewhere in between these two scenarios. 現在は、まだ 25% もの土地も売られていない状況です。で、現在の APR は、272% とされています。So if you recalculate this in APY, it would be between those two, you mean? Yeah, that's yeah, I mean, we cannot predict the future, right? So that's the difficulty. You want to give some numbers so that people have some examples, but then they tend to say, hey, but you had 600%. Where's my 600%? We cannot know. This is pre-calculations done in an Excel sheet based on different scenarios, as if that many land parcels were sold. We can now see that even at lower sales, we have a higher APR than we anticipated here. So yeah, maybe because the price it's already higher than the price that was used to calculate this scenario, right? So this is the difficulty. You cannot predict the future. You can only somewhat give people a range, so what they may expect, that somewhere in between, that's where we're going to end up probably. Yeah, sure. はい。もちろん、確実に予想する、未来を全て予想することは不可能ですので、この通りに行くというのは 100% 保証はできませんが、現在、10% 未満の土地売買しか行われていない状態で APY ではなく APR272.46% というのは、先ほど示していました表の中では 25% と、50% の土地が売買された時の APY の予想値、その2つの間くらいの価格の APY となっています。現在まだ 10% も、売られていない状況ですが、今の状況ですと、最初の予想よりは大きな APY となるという状況です。これも確実に予想できるわけではなく、私たちができるのは、将来このような値になるであろうという推測であり、確実に予想することは、残念ながら誰にもできません。Okay, so let's cut it here now, and otherwise it will be going on for hours. So I was not going to take the next question. Let's see if it's a big one or not. すみません。もうすぐ、時間になりますので終わりますが、次の質問は取らない予定でしたが、今、一度質問を確認してみます。時間のかからないものなのか、時間がかかってしまう質問なのかを今確認しています。So exactly. So it should become it should get higher as the buy and burn mechanism unfolds. However, keep in mind that during the first days and maybe week or two, at least, they're running it manually to be able to track what's happening before they switch on the automatic buy and burn. So also keep that in mind. はい。バイアンドバーンを使う方が、もちろん数字は大きくなりますが、現在まだ始まったばかりの状態で、最初の数週間の間は、このバイアンドバーンを手動で行うことになります。それが、将来自動で行われるようなシステムとなりますが、そのため、現在の状況と将来の状況もまた、何か違いが生まれる可能性はあるというのも、頭に入れておいてほしいです。So to really be able to see the effects of all of these mechanisms, first of all, we need to give it some more time. It needs to be fully automated, implemented into the system. And of course, we need more sales so that more buy and burn is actually going to happen.
より正確な予想を立てるためには、このバイアンドバーンが、自動化されている状態になる必要があります。また、より多くの土地区画が、購入されることで、このバイアンドバーンに流れるお金も増えることで、より正確な、APY を予測できるようになると考えています。All right, guys. So I would think that today we really got a very interesting and valuable session. So thank you all of you for attending. ここで、本日のウェビナーは終了とさせていただきます。貴重なお時間を使って、参加いただき本当にありがとうございます。And if you have very specific technical questions like the one about the buy and burn mechanism and APY calculation, use the opportunity to attend our live AMA session together with Alberto. 特定の質問、テクニカルな質問がある場合、今回のような質問がある場合、ぜひ、アルベルトともに、私たちのシステムマネージャーの、アルベルトがいる、How's it called? AMM? AMA, that stands for AMA. Ask Me Anything. AMA. AMA, Ask Me Anything. 何でも聞いてくださいというのを活用いただければと思います。ありがとうございます、A さん。So for this session, I will now stop the recording and say goodbye and good night, and thank you for attending today. 本日のウェビナーはこれで終わりにします。録画も終了します。本日はご参加ありがとうございました。皆さん、良い夜をお過ごしください。